Бой! Не пробил. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Броня не пробита. Попадание. Пробитие. Танк уничтожен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Гусеница сбита, движение невозможно. попадание под башню. Скорость вращения башни снижена. здание. Бой начинается. Рикошет. Уничтожен. Броня не пробита. Есть пробитие. Уничтожен. Готов. Наводчик контужен. Уничтожен.